жүрге рұқсатың бар ма? Жоқ. Көтің бок? Таза ауа демалғанға да рұқсат керек па? Көшеде, далада, немесе есіктің алдында себепсіз таза ауа демалғаныңыз үшін алып кетеміз және 15 тәулікке отырғызамыз. А так мен майор полициямын. Бір күнге сұранып кеткен маған ешқандай рұқсат қағаз іштеңге де керек емес. Ешіне мен жібермесеңдер қазір Нурик досын шақырамын да барлықтарын тасалған шығарам. Заңнан алда бәріміз бірдейміз. Майор болсаңызда, генерал болсаңызда. Бұлай көп адам тұруға болмайды. Таралыңдар, кетіңдер. Мен де кеттім. Таңдар анан. Ақылдысына өз. Маған бұлай тұруға болмайды, жоқ кетеді. Орнына қойыңдар анан. Ей, жіберіңдер мен. Маған жоқ кетсе сендер жауап бересіңдер ма? Уайымдама, жоқпайтын жерге апарамыз. 15 сутікке отырғызыңдар. Ей, стамандар мен стаманды жұқтырасыздар ма? Стама жіберіңдер. Карантинде далада не істеп жүрсіңдер? Маскалерің қайда? Қандай маска? Блядь, бетке жағатын маска. Ағай, ұмыт кеттің, келе жол жақ пеніш, хорошо? Жарайт. Лучше келе жол сен, бір жерін қысып үйде отсайш. А? Не дедіңіз? Өз тақпайды тағы маска. Сендер қалай-қалай сөйлеп отсыңдар полиция офицерімен. Қара маска тағып тұрмын ғой. Бір жолата кешіре салсаңыз, просто бүгін пробежкаға шыққам ғой. Жарайт. Сендер не үшін шықтыңдар? Айылымды прогулкаға алып шығам, күн сайын алып шығам. Прогулка? Туасың ба, иттерді ғана прогулке шығарға рұқсат берілген, әйелдерді шығарға рұқсат берілмеген, алып кетіңдер мыналарды. Айтсаңыз болды. Мыналарды алып кет. Не трогайте меня, иди отсюда. Стоять! Мен полиция офицерімін. И че? Заңға бағынбасыңдар, сендер қазір обезьянкаға алып кетем. Наиль, тексеріңдерші, температурасы бар ма? Қуасыңдар сендер конкретно, Өздеріңіз айттыңыздар ғой, тексеріңіздер, менде ештеңе жоқ. Айналып жатқан несі, ойшым, кетіңдерші, құрындаршы. Надоел сендер. Наконец-то жалғыз қалып қалды, так теперь мой выход, көкә, сындырам ғой мен кығына конкретно. Блядь, не істеп жүрсің? Әзір қарап отырмаған. Ё-моё, түркенес, ё-моё, давай тряпка, тряпка, ты че? Ты сможешь мне мачо мгушинг? Ну давай, ой, кас, сындырам конкретно, кас. Бір құшақ тауысам болды ма? Ой, ё-моё, не істеп жатыр мен? Не істеп жатыр мен? Сипаған не? Құшақтаса, шея құшақта конкретно. Давай, соберись, тряпка, давай, конкретно. Фух, я смогу конкретно, мен сындыралам болды, че? Оңай ғой, кас, давай. Блин, а қарап отыр, позор, тормоз ғой конкретно. Тормоз ғой.